Chia bản tỏ bản tỏ tật tiệt này cứ chia cá màu về thịp xài, xâm lấy bà trái bị đỏ, bà chăm thằng ngày xài, buôn cát khải mía, chân nam chá lâu trái xạ, bút tử xạ cả đại bí bón, bàm rồi hốc xa bàm, trái nửa thằng ngày xài tì bàm, khai cổng phẹ, chân nam bí bón mà phầy bì. សូមស្ដេចជាងនិមន្តនិងអញ្ជើញចូលមកទស្សនាក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108 3 ឧទានវេលវ័នទីកន្លែងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងនៅអវត្តពាតមកបីឋានត្រៃត្រង់ចិនដើរកែវនគរសង្កសៈ4 ពោជនីយដ្ឋានឋានព្រំដែលមានតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់សឹងបណ្ដោយ 3 ប្រគិននឹងជូនដំណឹងក៏ដូចជាការគោរពនិមន្តនឹងអញ្ជើញដល់តល់ចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជូនរួមជាតិញាតិព្រះធម៌នៅក្នុងនឹងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាស្ដេចជាងនិមន្តនឹងអញ្ជើញចូលរួមក្នុងមហាពិធីបុណ្យធំៗទាំង 4 គឺ 1 បុណ្យមេឃបូជា 2 បុណ្យសោតស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកប្រចាំឆ្នាំ 3 បុណ្យដាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធរូបឬសិទ្ធព្រះពុទ្ធរូបមកពួកបណ្ដោយ 3 ឧទានវេលវ័នទីកន្លែងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងនៅអវត្តពាតមកបីឋានត្រៃត្រង់ចិនដើរកែវនគរសង្កសៈ4 ពោជនីយដ្ឋានឋានព្រំដែលមានតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់សឹងបណ្ដោយ 10 ប្រាំមួយរយហកសិបនិង 560 ស្ដាប់ការផ្សាយតាមវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចាប់ពីម៉ោង 8 ដល់ម៉ោង 9 យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុកល្យាណមិត្តក្រុងបាត់ដំបងចាប់ពីម៉ោង 4 ដល់ម៉ោង 5ទៀបភ្លឺរៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានិងស្ដាប់នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ជាតិតទៅក៏ក្នុងនីតិដំណឹងផ្សេងៗចាប់ពីម៉ោង 1រសៀលតទៅ រៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានិងស្ដាប់នៅលើទំព័រ Facebook ឬ YouTube ដែលមានអក្សរខ្មែរព្រះអរដំមកិច្ចនៅវណ្ណីរយៈពេល1ម៉ោង1ម៉ោងជារៀងរាល់ថ្ងៃសូមអនុមោទនាមហាពិធីបុណ្យទាំង 4ក្នុងវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នា
សូមពុទ្ធបរិស័ទតាមដានព្រះសណ្ដាប់ស្ដាប់និងសិក្សាជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកនិងអត្ថកថាតាមច្បាប់ដើមដូចតទៅ ពុទ្ធសាសនមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសូមស្វាគមន៍ចូលមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាដែលធ្វើការចាក់ផ្សាយនៅកម្រងផ្សាយសំឡេង MP3 ប្រគេននឹងជូនពុទ្ធបរិស័ទបានសិក្សាគោរពបដិបត្តិខ្សែសំឡេងព្រះត្រៃបិដកដែលអានថតដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាភិបនេះគឺជាសំឡេងព្រះត្រៃបិដកដែលបានទទួលនឹងចុះបញ្ជីការនៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាកិច្ចខាងដើមពុទ្ធបរិស័ទនឹងបានតាមដានសិក្សាជាមួយនឹងព្រះត្រៃបិដកនិងអត្ថកថា ប្រគេនជូនជារៀងរាល់ថ្ងៃអាស្រ័យហេតុនេះសូមអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញតាមបានព្រះសម្រាប់និងស្ដាប់ដូចតទៅ សូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ 3 នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺព្រះពុទ្ធរតន៍ 1 ព្រះធម្មរតន៍ 1 ព្រះសង្ឃរតន៍ 1 ជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ សូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈ សូមចម្រើនពរមហាពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អាន ដ៏ជ្រាលជ្រៅជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទមកតាមដានព្រះសណ្ដាប់ស្ដាប់និងសិក្សាជាមួយនឹងកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងដែលមានជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅ សាវកដែលព្រះសាស្ដាអនុគ្រោះហើយសម្រេចនៅអភិញ្ញាធម្មខណ្ឌអ្នកផងគួរនិយាយចំពោះសាវកនោះគឺខ្ញុំថាសាវកដែលព្រះសាស្ដាអនុគ្រោះហើយ ហើយសម្រេចនៅអភិញ្ញាធម្មខណ្ឌខ្សែរឿងទី159គេតែនិយាយថាតតិយាឈានតតិយាឈានតើដោយម្តេចខណ្ឌមនាលអវសោកទាំងឡាយខ្ញុំមានសេចក្តីត្រេះរិះដូច្នេះថាភិក្ខុក្នុងសាសនានេះព្រោះនឿយណាយចាក់បៃតិផងជាអ្នកប្រកបដោយឧបេក្ខាផងមានសតិនិងសម្បជញ្ញៈផងសោយសុខដោយនាមកាយផង ទំព័រ135ព្រះអរិយៈទាំងឡាយតែងសរសើរនៅបុគ្គលដែលបាននៅតតិយាឈាននោះថាប្រកបដោយឧបេក្ខាមានសមរតីជាអ្នកមានធម៌ជាគ្រឿងនៅជាសុខដូច្នេះព្រោះតតិយាឈានឯណាក៏ដល់នៅតតិយាឈាននោះហើយសម្រេចសម្រានទៅដោយអរិយាបថទាំងបួននេះហៅថាតតិយាឈានខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយខ្ញុំនឿយណាយចាក់បៃតិផងជាអ្នកប្រកបដោយឧបេក្ខា មានសតិនិងសម្បជញ្ញៈផងសោយសុខដោយនាមកាយផងព្រះអរិយៈទាំងឡាយតែងសរសើរនៅបុគ្គលដែលបាននៅតតិយាឈាននោះថាប្រកបដោយឧបេក្ខាមានសមរតីជាអ្នកមានធម៌ជាគ្រឿងនៅជាសុខដូច្នេះព្រោះតតិយាឈានឯណាក៏ដល់នៅតតិយាឈាននោះហើយសម្រេចសម្រាននៅដោយអរិយាបថទាំង4ខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយកាលខ្ញុំនៅដោយវិហារធម៌នេះ សញ្ញានិងមនសិការៈដែលប្រកបដោយបិតិក៏ផុសផុលឡើងខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយគ្រានោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់ចូលមករកខ្ញុំដោយរិទ្ធហើយទ្រង់ត្រាស់ដូច្នេះថាមនាលមកលៀនព្រាមអ្នកកំវេះប្រហែសនឹងតតិយាឈានឡើយចូលតម្កល់ចិត្តក្នុងតតិយាឈានចូលធ្វើចិត្តឲ្យមានអារម្មណ៍តែមួយក្នុងតតិយាឈានចូលតម្កល់ចិត្តក្នុងតតិយាឈានខណ្ឌ ទំព័រ136មនាលអវសោទាំងឡាយសម័យខាងក្រោយមកខ្ញុំនឿយណាយចាក់បិតិផងជាអ្នកប្រកបដោយឧបេក្ខាមានសតិនិងសម្បជញ្ញៈផងសោយសុខដោយនាមកាយផងព្រះអរិយៈទាំងឡាយតែងសរសើរនៅបុគ្គលបានតតិយាឈាននោះថាប្រកបដោយឧបេក្ខាមានស្មារតីជាអ្នកមានធម៌ជាគ្រឿងនៅជាសុខដូច្នេះ ព្រោះតតិយាឈានឯណាក៏ដល់នៅតតិយាឈាននោះហើយសម្រេចសម្រានដល់នៅដោយអរិយាបថទាំង4ខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយអ្នកផងគេនិយាយចំពោះសាវកឯណាពេល
xâm rách nơi áp hình nhiệt thống khẳng. Sai rương ti mà rồi học sập kỳ tay nì dây tha chạy tốt thầy chiến, chạy tốt thầy chiến. Chạy tốt thầy chiến ta đôi mặt đại khán mà điều ai vụ sáu tiền lại. Cái nhóm miễn sức đầy trẻ hữu đối chân này tha phí khóc nông sát sản đi. Bố lê hấp bóng được sọc phóng, lê hấp bóng được tục phóng. Miễn sau mà nó nâng tu mà nó ơ từ nông cả buồn phóng. Có đó nơi chạy tốt thầy chiến chỉ thoa mà chiết miễn ả rõm. Mình mến chỉ tục, mình mến chỉ sọc miễn bày tệ đọc bó đi sọt. Tổng bố mà rồi xàm sắp rạm bí đòi ổ bề khả hai xâm rách xâm ra nơi đòi ế đi giá bót tiền buồn. Nếu hào thai chạy tốt thầy chiền khán. Mà nếu áo vừa sau tiền lại khi nhóm bố lẹ bóng nơi sốc phòng. Lẹ bóng nơi tốt phòng, miên sau mà nó nâng tù mà nó ọt tới khả nông cả một phóng. Có đó nơi chạy tốt thầy chiền chỉ thoa mà chiệt miên ả râm, mình mến chỉ tục, mình mến chỉ sọc. Miên sạch tế đọc bó đi sốt đòi ổ bề khả hai xâm rách xâm ra nơi đòi ế đi giá bót tiền buồn. Khán bà niêu áo vụ sao tiền lại, cao khá nhóm nơi đòi vì hiê đã thoảng đi. Sành nha nâng bà nẹ sẽ cả rạp và có đói sẽ đầy sốc đỏ phô lãng. Khán bà niêu áo vụ sao tiền lại, kia nụ ái bà đỏ miên bà phía. Trung chôn mà rốt khá nhóm đòi rớt hai trung trác được chân này tham. Bà niêu mô cử liền. Priêm, nẹ cùng thuê bà đá hát nâng chạy tốt thể chiến lại chỗ đồng co chất khá nông chạy tốt thể chiến. Chỗ thuê chất ở miên ả rõm tại mùi khá nông chạy tốt thể chiến. Tổng bố mà rồi xám sắp làm bày. Cho đồng co chất khả nông chạy tốt thầy chiến khán mà điều áo vụ sao tiền lái. Sở mai kháng cài mốc nhóm bố lẹ bóng được sọc phóng, bố lẹ bóng được tục phóng. Miền sao mà nó nâng tu mà nó ọ tư khả nông cả môn. Phóng có đó nơi chạy tốt thầy chiến chỉ thoát mà chiết miền ả rõm. Mình mến chỉ tục, mình mến chỉ sọc miền sạch tế đọc bó thị sốt đòi ụ bày khá hai xâm rạch xâm rạch nữ. Đói ế đi giả bót tiền bốn khán mà điều áo vụ sao tiền lái. Nẹ phong kê đi dê châm phu xa vã ai nà bế xâm rách nơi áp hình dịa thông khán. Xa rương ti mà rồi hốc sập mùi. Kê tay đi dê thà, à ca xa nàng cha dịa thà nạ, à ca xa nàng cha dịa thà nạ. À ca xa nàng cha dịa thà nạ ta đôi mặt đầy khán mà điều áo vụ sau tương lai khá nhông miên sẽ đầy trẻ đi. Đôi chân này thà phì khốc nông sát xa nàng đi bước cần lòng. Nơi rút vào xa nhà đôi bà ca tiền phuông bước ốc tớ đi bạc đi kẹ xa nhà. Lấy thua tốt khả nông chất nơi điên nát ta xa nhà, có đồng co nơi ả ca xa nàng cha dễ thả nạ. Đói thua tốt khả nông chất, thả ả ca xa nàng cha dễ thả nạ, miên ti bổng phốt được chân này, mần miên ti bổng phốt được chân này. Hai xâm rạch xâm ràn nơi, đói ế đi giả bót tiếng buồn đi hào thả ả ca xa nàng cha dễ thả nạ khàn. Mần yên áo sao tăng lại, khi nhóm bước còn lõng nơi rút vào xa nhà đói bà ca tiếng buồn. Bộ ổ tư đi bạc đi khẽ xa nhà lên thua tốt khả nông chất được điên nát ta xa nhà. Có đó nơi ả ca xa nàng cha dễ thả nạ thua đói thua tốt khả nông chất thả. Ả ca mần biên ti bổng phốt được chân này, tổng bố mở rồi xàm sắp làm buồn. Hai xâm rạch xâm ràn nơi đòi ế đi giả bót tiếng buồn khàn. Mà nếu áo vụ sao tương lai cả khi nhóm nợ đói vì hiệu đã thỏa đi. Sa nha nâng mà nẹ sẽ cả rạp và góp đòi rụp cò phô lạng. Khán. Mà nếu áo vụ sao tương lai cứ điên nụ ảnh. Bởi đó miên bà phía tương chô mà rộ khi nhóm đòi rật. Tương trác đôi chân này tha mà nếu mô cử liền priêm. Nẹ cùng thuê bà hết nâng ả ca sản ảnh trái dạy thần ái chiến lời. Chô đồng co chất khăn ông ả ca sản ảnh trái dạy thần ái chiến. Chô thuê chất ở miên ả rõm tại mùi. Khănông ả ca sản ảnh trái dạy thần ảnh chiến chỗ đồng cò chất khănông ả ca sản ảnh trái dạy thần ảnh chiến khàn. Mà nếu áo vụ sao, tiền lại sẽ mấy kháng cài bộ khá nhông bước cần lòng. Nờ rút bà xa nhá đòi bà ca tiền buồn bước ổ tớ nơi bà đi khẽ xa nhá. Lên vừa tốt khănông chất nơi niên nát ta xa nhá. Có đó nơi ả ca sản ảnh trái dạy thần ảnh chiến đòi vừa tốt khănông chất thà. Ả ca mần biên ti bổng phốt được chân này hai xâm rạch xâm ràn nữ. Đói ế đi giả bót tiếng buồn, khàn mà điêu áo vụ sao tiếng lái. Nẹ phong kia đi dê chùm phú sao vã ai nà bế, xâm rách nơi áp hình nhiệt thông, khàn. Tổng phố lịch mà rồi sai sập cực sở tôn đã bày đọ sang dự tân đi cài xa lá dễ thần nạ vẹ. Áp thạm mẹ phía bày đọ khả mạc sai tì xàm sắp ra mùi. Xa đương ti mà rồi học sập bí kê tay nhờ dê thao vĩ nhiên năng trai dễ thần nạ, vĩ nhiên năng trai dễ thần nạ, vĩ nhiên năng trai dễ thần nạ ta đôi mà đạch khán. Mà nếu áo vụ sao tương lai khi nhóm miên sẽ đầy trẻ đi đối chân ách thả, vì khâu khổ nông sát sản ảnh đi bước cần lòng, nơi ả ca sản ảnh trái dễ thần ảnh chiên đòi bật ca tiền phuống, có đó nơi bình yên ảnh trái dễ thần ảnh chiên, đòi phương tốt khổ nông chất tha bình yên mình miền tí bổng phốt đối chân này. Hai xâm rạch xâm rạng nơi đói ế đi giả bót tiền buồn nít hào thả.
Vinh nhiên nàng trái dạy tần nạc khán mà nêu áo vụ sau tiền lái. Khi nhóm bước cần lòng nơi ả ca sẵn nàng trái dạy tần nạc chiến đói bật ca tiền buồn. Có đó nơi vinh nhiên nàng trái dạy tần nạc chiến đói thư tục nông chất thao vinh nhiên mình miền tí bổng phốt được chân này. Hai xâm ra nơi đòi ế đi dạ bót tiền buồn khán mà nêu áo vụ sau tiền lái ca khi nhóm nơi đòi vì hiếp là thỏa ni. Sai nhà nâng mà nét xịt cả rạ đáy và cọp đòi ả ca sẵn nàng trái dạy tần nạc chiến có phốt phổ lạng. Khán mà nêu áo vụ sau tương lai kia liên nụ ái bệnh đỏ miên bệnh phía trung chô mở rộng nhóm đòi rực. Trung trác được chân này thá mà nêu mô kỳ liên priêm. Nét công thuế bệnh hay nâng bệnh nhiên nàng trái dạy tần nạc chiến lái. Chô đồng co chất nâng bệnh nhiên nàng trái dạy tần nạc chiến. Chỗ thua chất ở miên ả rộng tại môi khăn ông về nhìn nàng trái dạy tần này chiến. Chỗ đồng co chất khăn ông về nhìn nàng trái dạy tần này chiến khăn. Mà nếu ai vụ sao, tiền lại sẽ mấy khăn khỏi một. Tổng phố mà rồi sai sập mùi. Khi ông bước cần lòng nơi ả ca sẽ nàng trái dạy tần này chiến đòi bật cả tiền phuống. Có đó nơi về nhìn nàng trái dạy tần này chiến. Đói thua tốt khăn ông chất thả. Vì nhiên mình biến tìm bổng phốt được chân này hai xâm rạch xâm rạch nữ. Đói ế đi dạo bót tiền bốn khăn, mà nếu ai vụ sao tiền lại. Nẹ phong kê đi dây chân bố xào vã ai ná bè. Xâm rạch nữ ạ phế nhiệt thông khăn. Xài đương tìm mà rồi hốc sập bầy. Kê tay đi dây thạc ạ kênh chai nha dạ thần nạ. Ả kênh chai nha dạ thần nạ ta đời mà đầy khăn. Mà nếu ai vụ sao tiền lại khi nhóm biến sạc đầy trẻ hữu được chân này thà. Vì khâu khăn ông sát sàn để bước cần lòng nơi. Vì nhiên nàng trái dạy tần này chiến đòi bật cả tiền buông có đo nơi ạ cánh trái nhà dạy tần này chiến. Đòi thơ tốt khăn ông chất thả vấy bần tích bần tuổi bần biến được chân này. Hai xâm ra nơi đói ế đi dạy bót tiền buồn đi. Hào thà, ạ cánh trái nhà dạy tần này chiến khán. Mình yêu ai vừa sau tương lại khi nhóm bước cần lòng nơi vì nhiên nàng trái dạy tần này chiến. Đòi bật cả tiền buông có đo nơi ạ cánh trái nhà dạy tần này chiến. Đói thừa tốt nông chất thả ả vấy bần tích bần tuổi bần biến được chân này. Hai xâm ra nơi đòi ế đi dạ bót tiền buồn khán. Mình yêu ai vừa sau tiền lại cao khi nhóm nơi đòi bị hiếp đã thỏa đi. Tùm bó mà rồi sai sập bì. Sai nha nâng mà nẹ xịt cả rạm và cóp đòi bị diện nàng trai dễ tàn nạ có phó phò lạng. Khán mình yêu ai vừa sau tiền lại kia nụ ái bè đòi biến bật phía trung chôn mở rộng nhóm thở thật. Trung trác được chân này thả mình yêu mô kỳ liền priêm. Nè cùng thuê bà hát nâng ả kênh trái nhà dạy tần này chiến lời. Chỗ đồng co chất khăn ông ả kênh trái nhà dạy tần này chiến. Chỗ thuê chất ở miên ả rõm tề mũi. Khăn ông ả kênh trái nhà dạy tần này chiến. Chỗ đồng co chất khăn ông ả kênh trái nhà dạy tần này chiến. Khán. Mình yêu ai vừa sau tăng lại xa máy khăn khỏi một nhóm bước cần lòng nơi vừa nhìn nàng trái dạy tần này chiến. Đói bà ca tăng buông còn đòi nơi ả kênh trái nhà dạy tần này chiến. Đói thuê tốt khăn ông chất thả với bần tích bần tuổi mình miền được chứ nếch. Hai xâm rạch xâm rạng nơi đòi ế đi dạ bót tiền bốn khăn. Mà nếu ai vừa sau tương lai nhạc phong kê đi dì, chấm phú sao vắt ai ná bè xâm rạch nực áp hình dịa thông khăn. Xa đương tim mà rồi hốc sập buồn kê tay đi dì thà. Nế và xa nhà nế xa nhá dạ tà nạ, nế và xa nhà nế xa nhá dạ tà nạ, nế và xa nhà nế xa nhá dạ tà nạ ta đôi mà đạch khăn. Mà nếu ai vừa sau tương lai khi nhóm miên sẽ đầy trẻ đi được chân đạch thà. Vì khâu khăn ông sát sàn đi, bước còn lòng, nơi ả kênh trái nhà dạy tần này chiến đòi bật cả tiền phuống. Có đó nơi nê và xa nhà nê xa nhà dạy tần này chiến, hai xâm ra nơi đòi ế đi dạ bót tiền buồn đi. Mô cử liên là sang dột tăng. Tổng bó mở rồi sai sập bấy, với trật tệ, nê và xa nhà nê xa nhà dạy tần này tệ, khàn sao khao hang ao vụ sáu, sắp về sau ả kênh trái nhà dạy tần này sẽ mất tất cả mẹ. Nếu và xa nhà nếu xa nhà dạy tần năng ốp và xa mạch chạy vị hà rà mỹ khăn. Ta xa mạch dạy hàng áo vô sáu ít mì lìa vì hì rè đẹ. Vị hà rà to à kênh chạy nhà dạy tần năng xa hạ kẻ tá. Xa nhà mà nhạc xa kà rá, xa mũ tia chả ràn tệ khăn. Tổng bố mà rồi sai sập bầy. Hào thao nếu và xa nhà nếu xa nhà dạy tần năng chiên khăn. Mà nếu áo vô sáu tiền lái, khiôm bước cần lòng nữa à kênh chạy nhà dạy tần năng chiên. Đói bật ca tiền phương có đòi nơi nê và xa nhà nê xa nhà dạy tần này chiến. Hai xâm ra nơi đòi ế đi dạ bót tiền buồn khán. Mà nếu ai vừa sau tiền lại ca khi nhóm nơi đòi bị hiếp là thù. Nê xa nhà nâng mà nẹ xịt cả rạ đáy bật cọp đòi ả kênh chạy nhà dạy tần này chiến. Có phốc phổ lạng khán mà nếu ai vừa sau tiền lại kia nụ anh. Bật đòi miên bật phía. Tương chôn mở rộng khi nhóm đòi rực có tương trách được chân này thám mà nếu mô kỳ liên.
មនាលមកកលៀនព្រាមអ្នកកំទ្វេប្រហេសនឹងនេវសញ្ញានេសញ្ញាយតនាឈានឡើយចូលតម្កល់ចិត្តក្នុងនេវសញ្ញានេសញ្ញាយតនាឈានចូលធ្វើចិត្តឲ្យមានអារម្មណ៍តែមួយក្នុងនេវសញ្ញានេសញ្ញាយតនាឈានចូលតម្កល់ចិត្តក្នុងនេវសញ្ញានេសញ្ញាយតនាឈានខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយសម័យខាងក្រោយមកខ្ញុំព្រោះកន្លងនៅអកញ្ញញ្ញា យតនាឈានដោយប្រការទាំងពួងក៏ដល់នៅទេវសញ្ញានេសញ្ញាយតនាឈានហើយសម្រេចសម្រានទៅដោយអិរិយាបថទាំង4ខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយអ្នកផងគេនិយាយចំពោះសាវកឯណាពេលសម្រេចនៅអភិញ្ញាធំខណ្ឌទំព័រ164ខ្សែរឿងទី164គេតែងនិយាយថាចេតោសមាធិ มันเมียนนิมิตเจตตาสมาธิมันเมียนนิมิตเจตตาสมาธิมันเมียนนิมิตเจตตาสมาธิมันเมียนนิมิตตาโดยมันได้ขันมันเรียกอาวุโสทั้งหลายย่อมเมียนสิ่งใดแต่ดิเดชในท่าพิฆาตของศาสนาในปรุมันบานเทวตุกนองจิตเนื้อนิมิตอย่างปวงก็ดอเนื้อเจตตาสมาธิมันเมียนนิมิตให้สำไรสำราญเนื้อโดยเอริยาบดอย่างบุญในหาท่าเจตตาสมาธิมันเมียนนิมิตขันมันเรียกอาวุโสทั้งหลายย่อมปรุมันเทวตุกนองจิต នៅនិមិត្តទាំងពួងក៏ដល់នៅចេតោសមាធិមិនមាននិមិត្តហើយសម្រេចសម្រានទៅដោយអិរិយាបថទាំង4ខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយកាលខ្ញុំនៅដោយវិហារធរនេះអនិមិត្តតានុសារិវិញ្ញាណក៏កើតឡើងខណ្ឌមនាលអវសោទាំងឡាយគ្រានោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិទ្ធទ្រង់ចូលមករកខ្ញុំដោយរិទ្ធទ្រង់ត្រាស់ដូចនេះថាមនាលមកលៀនព្រាមអ្នកកុំទំព័រ136 ធ្វើប្រហែលនឹងចេតោសមាធិមិនមាននិមិត្តឡើយចូលតម្កល់ចិត្តក្នុងចេតោសមាធិមិនមាននិមិត្តចូលធ្វើចិត្តឲ្យមានអារម្មណ៍តែមួយក្នុងចេតោសមាធិមិនមាននិមិត្តចូលតម្កល់ចិត្តក្នុងចេតោសមាធិមិនមាននិមិត្ត សូមជួយនេតិបេយ្យយោនេតិសមាសព្រះពុទ្ធសាសនាហូរេនេតិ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 
ព្រះសាទុសូមស្វាគមន៍ចូលមកកាន់ពិធីឆ្វេងយល់ពីទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនាមកអរិយកាលប្រមាណជាជាង3ខែហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាថ្មភិបបានអរាធនានិមន្តព្រះមហានៅសម្បត្តិកណាក្រាបថ្វាយបង្គំកណាទី2គឺព្រះវិក្កមព្រះភិក្ខុមើលចម្រើនកណាក្រាបថ្វាយបង្គំកណាសាធុកណាទី3គឺនិមន្តព្រះភិក្ខុឧសភីកណាក្រាបថ្វាយបង្គំកណាសាធុចូលមកកាន់បន្ទប់ថតសម្ដីព្រះពុទ្ធសាសនានេះថ្ងៃនេះជាបឋមសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្
ពុទ្ធសាសនិកជននៅគ្រប់ខេត្តក្រុងនិងរាជធានីទាំងក្នុងបរិជានាចក្រកម្ពុជាក៏ដូចជានៅឯនេះសមុទ្រជាទីរាប់អានទាំងជាទីនឹករលឹកដល់ជាជ្រៅអំពីខ្ញុំប្រកាសថាភាពក៏ណាឥឡូវនេះយើងបើរាប់ចាប់ពីថ្ងៃនេះរហូតដល់ថ្ងៃ15កើតពេញបរមីខែមិថុនហ្នឹងយើងនៅសល់តែរយៈពេល14ថ្ងៃទៀតតែប៉ុណ្ណោះណាលោកម្ចាស់ មហាពិធីបុណ្យរបស់យើងនឹងឈានចូលមកដល់ហើយពុទ្ធបរិស័ទមួយចំនួនធំតាមរយៈដែលលោកម្ចាស់បានចែកជូននូវសម្បត្តិប្រូក្រាមបុណ្យកលឹងកលឹងរាជធានីភ្នំពេញក្តី
nhiệt dụng nó tam ở đá khai trong tam thì dạng này ca kho chùm riêng bà bà đấy. Khi mà nay chưa chạy thà quạt bà quạt chứ nâng ảnh chương mộc châu ruộng có đồng mà hai bà thị bồn dưỡng nữ bàn tràn cọc cò chìa mạng kháng vừa sọ bế chìa mùi nâng riêng đó thà bị bá lục bá tôi liên trong ca thơ bồn tiên ca chuộc chùm xây xây đại ở dưỡng nó đẹp xa cầm liệt hay nâng đẹp xa à nà may chẳng tất đập bây bình chiếc ca chlóng để chứ mưu COVID-19 làm buồn này hay COVID-19 làm buồn ô mì krong đại chlóng thầm mây rõ thầy ní dựng đăng hái thá cơ rõn tay chlóng lươn rồi ha tay mân bẩn đào ói mân hồn nạ đại chlóng hái rồi hốt đó tại châu phía ba nơi mình tìm bếp rứa gô rồi hốt đó sạp có ọt đá ói tận đẹp bán tôi tu ca chạm và sang bàn tuy đốc bầy đốc buồn đốc rồi hái nắng không chá nè cô chia ở cả là ở đây, xem ra bộ tập bồi sát dưỡng, bồ đề dạ về pi năm, chấp pi pi pon mập hay là hốt đo pi pon mập hay bồi đề dưỡng vực vô xem bao nè, nơi trong chuyện covid tập làm buồn nâng đòi lại chấm bùa để sang, nơi group hoạt à ram tầng ở trong bồi đề chia này chạm công bồi chia nâng rồi lốc nơi chấm người chọn covid tập làm buồn nâng cứ thay lủng ba, tiếng chẳng han ban là ba, tiếng ca co sang, tiếng ca để muốn được tua bon tiền. Tôi liếp sở ca rạng ra bó bó đề sát ấy cứ lũng bạc mới chọc. Xong bây giờ không bó tập vang chúc sở xo mà rồi bằng bây ra bó giớp biêu cùng bông tu khlắng. Ngày sau miếng bật sọ máu bí tạo bảy nẹ, buôn phạm nẹ, buôn đọc nẹ và nồng tê. Bọn tài lời đi xong chùm riêng dùng nhiệt bút bó sát ở ta mà đạc hẹt phóng thá. Bó tập vang chúc sở xo mà rồi bằng bây ra bó giớp bút bó đề sát máu đôi buôn chẳng hài, đôi buôn đỏ đài hài. Một bình bình bọn như thằng ngày sau, cả vì thằng ngày sau có miền bột bò sát mà bà kênh chẳng hạn là bay là bò bàn phí bị nhé, bốn trăm nhé, anh chẳng đài cả nà. Cả nà đám bây cầm ơi, khát bê dũ, bà đám này tì nè thằng ngày đi, khi mà nà trong lương sầm nua xa xua tơ bà đà mà hà, nơi sầm mắt ai lục chùi bỏ xa rải môn. Nơi trong phía sập phía sát bò ràn, phải dưỡng lục chọn chỉ phía cáp, lục thà thuốc bốn ai mơ tam cầm lạc trọp, lục khoác mặt góp tài khuôn miến. Cùng ai khẳng cáo nôm khôi tiên, châm lại thuần thiên ất bản phò. Nhưng nó không nấy đi, lục chọn thì dây tha, thuốc bốn nóng ai mơ bị cầm lặng trọp xâm bát, lôi cạ dương đại biển phò, cầm thuốc ai bị lư. Ta cao ná ai lư tứ, nôm ai khẳng cáo, nôm ai khôi bốn khôi của sò. Tha ta ca thuốc bốn đi, bảo sân là gì dương thuốc hơi, nhưng mà thơm mà đá về trên tà ná bấy đây vì chỉ tu bốn cứ bọc vẹn trên tà ná, mong chỉ đẹp trên tà ná, nâng áp bà ra trên tà ná. Bà đây là chỉ đạt là khẳng đơm, cổ bông thuốc của chỉ đạt là thuốc rồi hay của chỉ đạt là. Hãy bảo sân là gì thuốc hơi biên ca rồi u rồi toàn bởi rước, ọc lươi ọc cạng trả đây chê môi cho môi. Nơi khổ nông bốn nâng ta vừa cổ bốn nâng cổ bốn giang mách đông cha xông nửa môn bỏ sái. Cô nà khám thoại bằng cung lục rưu đầy sẽ cái đây lục giang cải lên nâng xông thuốc sẽ cái đây rộp an thoại bằng cung trong phu. Nà lục mạch cha tăng bi bảo ơn cứ đề miền rạp vọt tầm biên nơi khổ nông stip dô ni. Cô nà đầy ca rộp an đỏ cải lên. Cô nà đầy nơi khổ nông nửa ti chuyên dôl ông bi tốt sản nạp rộp vọt sát sản nà đầy lục rưu bàn lược dọc nơi sụp phía sật khmai dọc một đầm bay nâng nà xua khuyên cà nà ơi bọ sài ông bì ca thơ bôn cà nà dạ tân tân nâng rương ca thơ bôn tờ tam cầm lăng sật thiê cầm lăng trộp mần ơi lược mần ơi ấy đầm bay gọi là miền ca sài cao dây dạ đàm ta lục rưu chong xua khuyên mần à tha ta đè gặp bộ bôn rưu gọi hà tha bọn đều là đuổi sạch đàn, ta đuổi sạch đàn giống mạch. Cả nà? Giống nơi khốn nông, nơi sổ phía sật này, đại lục rù lược đàn này, nhưng cả nà, giống sổ. Chà lại thà, rùa đại ca giống thơ bôn, nà thơ bôn cứ dương miền chất, miền chê tà nà kết, nà, và có tất ấy ong bay, đại lục rù bàn lược đàn bình kháng đàm hái. Tại ca để dương thơ bôn hơi, tại bài chỉ dương, miền ca khăn miền ca crowd nâng ca đài trộp đều dừng cái hạt thơ tới ở cháu nè bà nà là thắng thơ tới ở cháu nè anh cũng thơ bốn nâng xó mình cũng nà từ vô dần hành vô ấy vô và chạy nâng bà kênh lục cháu nó thật nâng xó bà nà dân miền ca đài crowd à ca đài crowd ní rương bốn nâng nơi tại bàn đài lục rù bà nà tại con đà tha viên mặt bàn bình linh bò để bô bà nà đôi đầy dừng miền chật nà chết đẹp thà
về khá tới dương miền chợ chợ là nông bồn nông tới tôi dương miền trộm sầm bát tịt tôi hay dương thưa bồn nông tịt tôi vận tải chợ dương nông về ở miền sài mòn thế chợ dương ở sài mòn chợ dương nông cứ chợ là đại mình đại nơi trộm thôn thiên rồi bao dương nông ấy anh nông cứ bồn nông ấy bình bò được bò bàn bình lình là lúc đó hay cái nào xong sừng khay đầy khay cái nào ở vùng quân cái nào trời nào luôn cha ở miền khâu hỏi tiền nè vì bộ bốn nó dựng bài kháng đám bằng nhé thì bài thập bình là hơi gì nế bình đôi cài về cha chất bình đôi và thốt để dương dốt bó bụng bình tiên nâng ai ta chỉ bốn ai chung một thập bốn hơi ta càng là bốn bị thật vừa bốn nó kì ai chùm ra chất ai xa cha một tử một tử nó cứ ác của xa là thò mê ác của xa là thò bây đằng anh tổ xa mô hạ nâng lô phẹ cái nế nắng bón cứ đam bay chìm ra chất cha à cương à có so mê ba ba có so chẳng bay chẳng ai hãy đo cả nắp bón rồi hỡi dương và cay và năng khnề chlu to tên khnề chìm môi chẳng đây và buồn không đẹp cái đây rước cột chlu không ngả ram khuôn ai cái hạt thập trúc không ngả ram khuôn ai trúc khăn anh cua và thơ bón à lâu oh lôi mà có cô ấy chìm môi nếu cứ chỉ tua cái này hả cái này chỉ tua cái này chỉ tua tổ xã hỡi hãy chọn đầy mồ hạ vùng về để tiệt cá này của bông một toàn thưa của bông thưa miền này thác chết thưa chết ở xa nước khơi đường bồn của sò ăn miếng sài sẩn nọ đó cả na thưa hãy sao ta mình ban áp ra para chết ta na đang nhang chết đang ao bị chạy được không bồn của sò tây o nhang bay tây đang pa mau chết đang ở cá được không bồn của sò vừa tới chỉ cá à mồ hạ sẽ đầy vùng về giờ khơi là bồn anh chậm nay lôi từ hai thứ ăn phải giao ắt biết bàn ca ấy sọc sđai ơi sđai bở tục tình một tôi con chi tới điên bàn pi kương một tôi nó cái na à nó cứ bàn này tha chất nó ắt sạch chất nó chộp đói lôph thọ phóng chất nó chộp đói mô hạ thọ phóng chộp đói tô sạ phóng cái đấy hay chất ประกอบ đói lôph tô sạ mô hạ nó mệt tích tuột tí na nẹ mần đăng mần đăng thế nẹ mần bàn sực xa bần nẹ đăng nẹ bàn sực xa bà phụ lục xâm đại dịp bà tự kia tha tha mấy thả lô phô tô sao cho mô hào chạc bà để sang ba bạ chê ta sang hăng sàn tế át ta sàm phù ta ta chạc xa ráng và sàm phà lèng nè bà để ca khlây bà nè nhàng bút bò sát ở chi đẹp thả lô phẹ tô sát nâng mô hạ cát bì nè nà cát bì chất nây bà cô cứ cát bì chất khuôn ai dường thì dây tam lô cơ thó thả chất khuôn ai cho bà cát bì chất khuôn ai hai ác có sao thó bây nâng vừa tơ sầm lắp nè nà vinh tha về rồi mấy sầm lấp được bậc cô đại biên chất bậc cọp đại tô xã mô hạ lô phẹn năng ảnh vinh biệt bán đôi chia được xây đại biên phai hai sầm lấp đào biết đã cuốn ảnh luôn cha đại lư cha cha như vậy đấy à xây miền phai sầm lấp đào cái nào pia ao từ miền phai mà cốm nó cứ pia bằng ăn miền nào ta cặp tôi thưa đưa về thế ao từ miền phai cứ sầm lấp cuốn biết đã cuốn ảnh rứ lục biệt mà giang tiết tha lô phẹn tô xã mô hạ biệt đôi chia đại hãy trách cao bị đáy bị xí đáy bình cái đấy nàng chẳng ban chia không bồn tiền là lấy dưỡng bồn sâu và trái bấy đó nó có đó nhôm nhiệt bột bò sát đành chơi mà bị ngay bị chết cứ mơ và mơ thôn thiên rồi bỏ luôn để miến vừa tam cầm láng thôn thiên đáy dưỡng miền mà cầm ỏi lơ cả nào bỏ lơ tớ nó miền chất ạ on sập buồn gói bồn dưỡng đôi đồng chá thai chẳng với đất ban chẳng tôi bây giờ dương chê bọn nó có đói bọn này hay khăn chú lùm bọn chê bọn nó có đói bọn nó đã tạo bàn chứ có đâu bị sử dụng sẽ đang phê cái nào sử dụng sẽ đang phê cái nào ở bà côn là lâu xong bà côn xong nua tì phí tư bà mà hà mơ chùm ra tù vinh cái nào nà chăng xua lùm chá tu xua lùm chá mùi xong nua tái nó không nông rương bọn tiến bà dương này tì đi chú vây dốt bì tu sở nạ bà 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 ca bẩm pinh nơi con ca của sao nơi bôn xem xén đôi chỉ bôn cắt tử du phải cháy buôn ấy chỉ đám dương thanh để miến và sang sầm đầy thọ tề sna buôn bò để sát mà sát thọ tề sna à đang về chỉ tu ông để cả sát cứ no bằng đời bản nhà hay cho lâu này dương sâu và trai bị đọt này cái nào sâu và trai bị đọt chập bị ngày pinh bao khải mía rồi hốt đó bay rồi khải mía bay giúp nâng buôn ngày đi nhiệt vô môi chấm nuốt nó còn ban sầu sạt xì nhôm nhiệt môi chấm nuốt còn chết nhôm nhiệt môi chấm nuốt còn đọt chết thế ban máu tâm tầng cùi sạp và song sạp dây ta còn sạt xì và trai bị đọt từ thật ta đang rót bằng châu từ không ca sạp nơi bệ sạt thom
đại chỉ hết nom ở ban an để xong để ca sắp thọ đứng miền bảy nhà miền ấy chẳng đại được tiết lông cha được môi cô ca sắp phát chi và trai bị đó nó mình lọp châu trong ca sắp thọ tết nào thế na sông niệm muốn cái na sông ở bắc côn cái na sông cả thái bồng côn cái na sát thủ cha kro bằng chẳng cả thái bồng côn lùng bạch chẳng bị bỏng để miền bắc phát miền không tin này cái na đại vi sa lục kro ban chào su vì bảy nhà đại nhiệt nhôm bắt bỏ ra sa từ ở vị thác quạt bàn màu châu rùm vị thị bồn sốt phạm chi cùng phi bảy bạch trai bảy đọ hai nương chào su tha cái lai bồn cái thác bồn bạch trai bùn bồn cắt từ nhu xem cái tai tai niệm môn bạch sang sập đài thọ miền nhiệt nhôm bắt bỏ ra sa từ ở qua từ cùi đạp thọ hay nương cái thác cả miền bảy nhà cho bờ sân chỉ nhiệt nhôm bắt bỏ ra sa từ ở để quạt bàn nương chơi màu châu rùm là không vị thị bọn dương đọc thông kháng mộc này sau cầm phí bà trái bạch đó đại chìa bất thơ vây chân đa mật bác bà xa xa phút ní đã chặt cho chìa ca xâm xâm bà nhà đại rửa tế rửa gọi bán bọn cổ xa chả đại tế bởi tam tu xa nạ bọc nhóm bà cạn nạ cực tha ôi tại chìa bất thơ ảo vạt tu bây chìa bà xong xâm đa anh thô tử tam bà đa bọn nìa nìa xem xem của đời chìa vì xác cư sốt cầm phí bà trái bạch đó này tè mật đoán đại sao ấy rồi cầm pi bạch trai bảy đạo này anh cứ chỉ khleang thọ, cứ có chỉ khleang bút tập vậy chẳng nào, rồi bạch sang vô tới sầm đai thọ nơi ti cái lai xem xét, có lục sắc sa âm pi cầm pi bạch trai bảy đạo năng đại, chẳng đôi sa nhiệt nhôm kha để quạt ban chơi mọc châu rôm tụ bay chia nhôm kha mui chấm nôn để quạt che cái đấy, nhôm kha quạt ở che an chia phía xa bờ lây cái đấy quạt cùi đạp kê nhưng tới oi tới quạt vừa ram quạt năng ở chư đà la nó không thọ tô bây chỉ sắp tới mình vô già na cái đói tế à rắm tháng chư đà la lục sâu máu sâu khnì bị rô hoa sắp bắt tụi bây sắp mình vô tế à rắm quất nữa để chư đà la là chân đi hái cô chỉ tu ăn này ca sẩn xăm này bảy nhà nơi bảy nhà đại lục cùng cha cái nào mình tha tới sắp thôi na tiếp chỉ biết xét cứ bắt tay bảy đạo năng ai đôi chỉ rừng đòi khay đại sát bị chiu trầm rồi nó cùng cha cả vì sao mai bộ bột nó cố ban sao lại thọ đại sao tới sắp mình vô tới tại chư đà la cùng nhà chư đà la năng bắt thọ và bắt sa ma sam bột cứ chỉ biết xét cứ được không bắt tay chân nã đại bắt cùng ban thuê vị thị bon số cầm pi bắt tay bảy đạo đam bay rụm lắc nơi bắt tay chân nã được không cầm pi bắt tay bảy đạo tiếng mà rồi đập các bà này cứ sất sang tay chỉ bắt tay chân nã tuol rồi bỏ Prasama Samput and Dong Chung, Bon Gosol, the Yet Yom Ban, Jerry Mau, the Ban Snap to Bay Yolk Day, and Yolk Day, out in Yom Tang Chat, Chirathla, Nang Pator, of Prasama Samput, put away Janap, Pier Prim, but Lion, Prasama Samput, good Ban Bon Gosal, Chiran Hike, good cast on Sam Panya, Ban all prepared the groom Jack and Grass are two of Guna, Gra, Garriet, Soul, Saksa, Piece of Nut, Ute Sacha. Pi sầm nã với để chia cha cái đây hay ca an của pi và trai bị đọ cái đây ca ông coi sáp và thọ tê sna cái đây hay ca ông coi sáp và song lục sát chia được cùng pi và trai bị đọ cái đấy xuất sang từ rập châu được giống sona tệ cứ ca sáp đói sẽ cái đây của rốt ca sáp đời lõ non mọc nở bài nhá đổi khi ná đối để lùng cha bàn sầm đại mong chân sầm khăn phần này tiết nó lơ pi ca sáp thọ tê sna nì ní đời xa tê thả thọ mà tê sna đó bó thọ mà cái thật ăn được tê lúc dốc át thần đây khlâm xa con thọ nó không phải trái bị đọ nắng tại mùi rư pi miệt đề ca đê ná lùng cha lúc dốc một phương sự đấy át thà thị bái chi phì xa dương thì sao hôm nay hai chị ca vô khơi là bò dương nó về ngay lần lúc mình đôi từ cái đấy mà mau ngay chân từ nè nhiệt dùng đây một snap phát chia cùng pi bà trai bị đó ní khó pi nâng nâng luôn nha không bà trai bị đó bấm biên tăng pi put thở phía sắt nè giờ hai thập put thở vạt cái có bán đấy nè miền tăng pi put thở vạt miền tê bà đa phía sắt và ăn phía sắt và prum phía sắt prai kia tha bò prai kia tha bò nửa ruộng kia tha bò sát đề thì chan ấy sắp bay sắp giang ấy phía sát đó bao xa vậy ấy chỉ đang lạ nâng lạ pon tai prasama samput lục tu long an đồng mô từ nía từ tu túc nực nóng put tu vạch nạn thằng ở cái đấy chẳng tu bây giờ prasa thì bớt sầm đáy cô kể hào thá chia praput thà đề cả chia pịa đã chia put thà đề cả đó bao prasama samput xa vậy đầu tây sầm đáy cô an đồng mô từ nía túc thai chia bất thà đề ca đó bảo bệ sa ma sam bất chấn miền này thả dương sẽ đáp nơi ca soát chi bệ trai bệ đó ní anh thì xong
khăng chiêng dương sắp nơ ca xâm tay như bó thoa mà cả thất đỏ tây khăng chiêng này từ tiền đọc bây chọn đăng thả ở đăng thả khăng bà bán ná an đi xong thông bà bán ná bà kênh xâm đua từ bà mạ hạ ưu sử phía nhưng mà tôi xua lùm cha thả ta bà bút thật sát sát nà miên ở vây chìa cô lùm cha cháy khay cho nâng ກະນາສາທຸປະພຸດທະສາສະຫນາບໍ່ຍັງນີ້ເຕົ້າວີມີປະໄຕບິດດອກຈີກົນກະນາສາທຸມີປະໄຕບິດດອກຈີກົນຕໍາຖືກະນາຕາປະໄຕບິດດອກນັ້ນຄືຈີອໄວປະໄຕບິດດອກນັ້ນຄືຈີປຽກໄດ້ປະສັມມາສຳບຸດພະອົງບານຕົງຕຣັສສໍາດາຍກາປີພະອົງໄດ້ມີປະຈຸນນະເມຍຢູ່ໃນລາວກະນາສາທຸອໍປະກົນຕໍາຖືກະຕາກໍປີດໍເຕີກະຫາກຖ້າປະກາລະນະວິໄສດໍເຕີກ້າວອໍປີປະໄຕບິດດອກທັງ 3 ດັ່ງນະ ອັດທະກະຖາອັດທະກະຖາໄດ້ກາອີ່ນັ້ນມະຫາໄດ້ກາອີ່ນັ້ນຄືສັດແຕ່ຈະປຽກໄປຂອງພະອະຣຫັນໂດຍສາຕະຂອງປະໄຕບິດດອກນັ້ນສັງຂେບໃຫ້ອັດຕະນີ້ປິບາກຍົນອັນຈັ່ງພະອະຣຫັນໂດຍຊິປະພຸດທະໂຄສາຈາຈັ່ງນະກະນາລົກສ້ອງຍົກສິກໄດ້ຂອງປະໄຕບິດດອກມາຈອງກ້ອງຖືຊິກຸມພີອັດທະກະຖາອະໄວໄດ້ກາອັນປີ 3 ດອກເກຫາກຖ້າປະການະວິໄສນະລອບຈັບຕາມພີອັດທະກະຖາຫຼັງຕຶກສັດຕະປະການະວິໄສຫຼືຍັງຫາກຕາມຄະໄມຍັງຖ້າປະກໍວິໄສກະນາອັນຈັ່ງລົງຈາມີໃນຖ້າປຽກໄປຕູມຽນຮົບບໍ່ປະສະມາສາມປຸດປັນແຕງປະທໍດັງແຕງປະວິໄນຄືມີແຕ່ຂອງປະໄຕບິດດອກແຕງ 3 ນັ້ນອ້າຍຊິໂກຈະລັດຊິປຽກດ້າມຂອງປະສະມາສາມປຸດນັ້ນຫຍັງຄືມນາຈອງສູລົງຈາຖ້າບໍ່ຍັງປຽບໂຕຊິວັດທະຕະໄວງຕາດ້າມອັງກໍນັ້ນຈອງອັງກໍມួយນາໄດ້ກິຈັດຕົກຖ້າວິໄສຈຽງ ກະນາສາທຸປັດປະກອດຈັ່ງແມ່ນອັນຈັ່ງປົດບໍລິສັດໄດ້ມາສດັບສອດຊີປະໄຕບິດດໍໄດ້ວັດຖືຍັງຖືມາຊ្នាំມາດອງມາຊ្នាំມາດອງຕຶກຕຶກຕຶກຄານໄປຊ្នាំទៅទេມີໃນຖ້າໂດຍຈະຍັງນ້ອມຄືຫມົກປະໂມລຍົກດາມອັງກໍນະລຸມຈາກະນາປະໂມລຍົກດາມອັງກໍການສດັບປະທໍເທດສະນາອີ່ໃສໃສຄືຈະຈົ່ງອັງກໍເທນະລຸມຈາອັນຈັ່ງດໍາໄລໂດຍໄຖບໍາພົດຄືໃນເລືອປະໄຕບິດດໍທັງ 3 ຫນຶ່ງປະອະພິທໍມດັ່ງຫນ່ວຍທີ່ຂ້ອຍນາຈັ່ງឲ្យລູກມະຈາໄວໃຫຍ່ຕາມການຍົກຄືຂອງລູກມະຈາຖ້າຍາຍຕານັ້ນກໍມາສດັບສົດປະໄຕບິດດອກໄດ້ປន្តែກໍສດັບໂຕພິສາບາລີສົນຕໍາລອມດອແວະໃນລູກຖືສິໃດບອກສາຍມາດອງຈັ່ງເຕີວິຢູກໍຄລິກອໍອັນຈັ່ງບາລີໃນລູກສົດມາກໍຄັນຕະລືຮັບກໍຕັ້ງຈິດສດັບດອຍກະຮູບບໍ່ກໍອັນຈັ່ງແມ່ນປະສດັບອັດບານເດນະລູກມະຈາມັນດັ່ງຍາຍປີ តើបានអានិសងដែរទេលោកម្ចាស់គណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះការស្ដាប់ដែលលោកយាយលោកតាគាត់មកស្ដាប់ដែលយើងមកសូត្រប្រត្រៃបិដកហ្នឹងគាត់មកស្ដាប់ហ្នឹងគាត់ស្ដាប់មិនយល់ក្នុងការដែលព្រះសង្ឃស្វាត់ជាជាភាសាបាលីទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ស្ដាប់មិនបានយល់ថានៃយ៉ាងម៉េចយាយនៃយ៉ាងម៉េចទម្រាំទៅដល់ចប់មួយវគ្គបានធ្វើការបកស្រាយម្ដងនោះលោកគ្រូម្ចាស់បានសួរថាតើលោកយាយលោកតានោះគាត់ស្ដាប់ហ្នឹងគាត់បានអានិសង
ពីលោកម្ចាស់មលចម្រើនលោកបានបកស្រាយអំពីរឿងសត្វប្រជាអញ្ចឹងគាត់រួចម្យ៉ាងវិញទៀតយើងប្រៀបឲ្យដូចជាព្រះសង្ឃដែលទៅសូត្រមន្តអញ្ចឹងក៏គាត់ស្ដាប់អត់យល់ដែរតែគាត់ស្ដាប់ដោយគោរពទៅក៏គាត់បានអានិសង្ឃដែរលោកគ្រូគ្រាសាធុបពៃណាអបគុណណាស់ចំពោះព្រះមហាឧសភាដែលព្រះអង្គអ្វីដែលព្រះអង្គឆ្លើយមកគឺអត់មានខុសចាអំពីប្រធានបទរបស់យើងគឺឆ្វេងយល់អំពីទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនាទេ សត្វប្រជាក្តីសត្វកង្កែបក្តីណាលោកម្ចាស់អត់មានស្ដាប់ភាសាទាំងថាព្រះអង្គនិយាយអំពីមគ្គមានអង្គ8អីណាណីគ្នាអត់ទាំងដឹងផងហ្នឹងអត់ទាំងស្ដាប់បានផងហ្នឹងអត់យល់ផងហ្នឹងព្រោះគ្នាជាសត្វជាសត្វអត់ចេះភាសាអត់ចេះស្ដាប់ភាសាមនុស្សទេហើយព្រះអង្គសម្ដែងសម្ដែងជាភាសាមនុស្សមកគ្នាស្ដាប់មានបានទេគ្រាន់តែជ្រះថ្លាហើយគោរពគោរពហើយខំប្រឹងចេះតែស្ដាប់សំនៀង ដែលព្រះអង្គសម្ដែងទៅនឹងវាព្រោះហើយព្រោះលងលោចទៅគេណាណាប៉ុណ្ណឹងសោះគេណា
nâng bệnh đôi chứ dương mà sốt bà trái bị đọa dân. Nhật dương có ở chế phía xa bà lầy. Hay dương án bệnh đó án phía xa bà lầy. Cót sạp ọt bàn thì bên là cót sạp đôi cử rút chồng bùa bà thoa cót kết tha. Cót mà sạp sốt sạp xe bà trái bị đọa hạ đôi chứ cùng bông mà sạp bà bút tài trung sầm đáy to tô mục cót tèm rong cót sạp đôi sạp đôi cử rút. Cứ án đi xong bàn bình lên đôi chứ kế nè. Chết sạp phía xa bà lầy đài. Nói không chá? Nhưng bệnh thiếp tương sát bà chiêu bà rồi. Nói dược đằng này. Sở rộp mốc thá. Tiếng chấm lai đó bà. Bà rà mạ hà nơ sầm bát chấm lai đó bà. Bà rà mạ hà mơ chấm rán. Chấm lai đó bà. Bà rà mạ hà ưu sở phía. Sát tế. Chia chấm lai. Đại chá lai. Trong trâu nửa khăn ông ca sát chí. Ca sát nơ. Bà rà trái bị đọa đằng ai. Ấy à thì xong, sát đạp đứng dưỡng đằng hơi thầm biên bàm giang át sổ tăng sổ nát tay ấy đi. Anh đức cứ chỉ à thì xong không bạch cho bọn thì bàm giang đứng nô. Cái này ai à thì xong từ bà rạng lục đứng mệt mệt tay tu chân ấy ná. Rộp chùm luôn một bàn. Bàn thì không bà thọc mà phía sĩ tao viết dưỡng sâu đó ngay đứng. Lục bù thầm ấy sát thổ nô sát thèm mang sát toa sát bẹt xe mình chỉ nạ xa xa nê. Cả bàn đi sát tạ xa hà xa nê tục kẻ tanh sau nè kẻ trở tệ. Bộ cô lệ na sát đáp nơ bè sát thòm đại rộp bánh châu trong bịa bệnh bà đá gửi bọc bè vị trị tầm miên tầm buông. Bộ cô nô rô mây mân tờ can tốc cả tế ọc xài này cạp chiệt. Mên mà chiệt tế nó xài này cạp chiệt nữa. Chẳng vừa thôn xong là bòm đang bút bò sát đại khom lẹ bong. Tế sầm bay đây xài trong ca chá ba đầm năm. Hay tàng bê bì lia bọc ngôi sát đáp bà dạ bê buồn thang ngay. Hay đang bay giúp được nông mà hà bì thị bồn nâng an đi xong nó vừa là bồm hai bàn đây thà với đôi chút tôi là dạp hiệp mình khí nó không chá tôi là dạp hiệp trong ca chậm nay hãy đi ấy lâu đi bột bò đi sát sạp nơi này tì cho vay vô bì tu sạp bột đi sát sạp đi bì đi vô hơi thà ca sạp thò tê sạp cái đấy ca sạp ca sạp chi nơi cùng bì bà trái bì đọc cái đấy sát tái chặt châu được nông ca thưa nơi thò mà tiến đại chi chậm nay nó mà dưới bàn an đi xong tàng bạch chậm bón cái đôi chút tôi bà rạ lúa của rõ bàn o គណៈលោកគ្រូគណៈសង្ឃគណៈសាធុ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 គណៈ
ปิธีบนระบอบยืนในขนมชนามนี้ตาลูกครูนั่งนิมนต์ประซองตามบรรดาบวชเนียนเนียนนั่งประมาณอ่องดับใบมาโจรวมโดยรอรอชนามนั่งคือการนิมนต์ประซองตามบรรดาไข่พ้องให้มันในจุ่มเป็นฤทธิ์นิพนธ์เป็นนั่งในขนมคันระบอบยืนนั่งก็ลูกครูนิมนต์มาจานได้ลูกครูให้มายางเป็นเตี้ยเตี้ยตันตันนั่งเรื่องมหาปิธีบนระบอบยืนได้ชนามกันลองตัวนู้ ก็มีนปุถุบรสัตได้กวาดเชียเนี่ยมีนในสถียทนเทียนกวาดบานอุปธรรมในการปฏิบัติบนระบอบยืนนั่งชราในชนามกันปีก่อนลองตัวลูกครูโดยจีนมีนมหาบาสิกาเสียงจันเฮงมหาบาสิกาสกโจดจดามได้กวาดมีนสถียทนเทียนนั่งกุดกงในจังหันบรรดาใต้ได้ไล่ในขนมชนามนี่ก็น่ามีนปุถุบรสัตกวาด นึ่งตุ่มนุ่มตุ่มร้องในพิธีบนระบอบยืนดำไปนึ่งเอาไปซองก็โดยเชียร์ยืดโยมปุถุบรสัตว์ตาลุกใหญ่ได้กวาดมาโชว์รวมขนมมหาพิธีบนระบอบยืนนึ่งกวาดบานจังหันนึ่งคือชันกรุบกรวนให้มวยเป็นเตี้ยนนึ่งเมียนแกหาท่าเตยเตียนสำหรับประเคนประซองโดยปุษาดอกกันใส่ไอ้โดยรอรอชนะนั่นคืออัฐกะท้อมนะครูตาชันนี่เมียนโดยรอรอดองได้เตยครูกระนาสมกระนาสาธุอ้อบกุลจันทร์สำนวนนึกก่อจีสำนวนละอ๋อ โดยสาธิตจำเป็นได้ยื่นกรมพงศ์ได้เรียบจำปรารภมหาพิธีบุญในข้อแต่ตับบุญไงเตี๋ยแต่ปนเอายังเชียนโจดอมหาพิธีบุญยื่นให้ก็น่าจะการพัดรอชนามได้ลงมาจากทางจังเหม็นเบียนปุตบอสัตตัวตัวจึงหันกรุบแต่งใบยุบบุญไงได้ไล่ชนามนี่โดยสาแต่จึงมือโควิดตับลำบุญบรรดาเอาเศรษฐกิจแหลกจังโยมหาวาสิกาลูกจึงเตี๋ยวอกยาเนียงวิสาขา พุทธศาสนูปถัมภ์เสียงจันเฮงจึงมาบานสนากรปิปิมนต์ไหนก็ทาชนามนี้ก็เตอรุ่ยนั่นลงจ้าโยมมหาบาสิกาสกจุดเว้งยืนกึศทากรปะหายเจีย
mình khan thì còn là thật tịch đuôi đằng ấy dạng nào dạng nát tam tầm nào nát không nhá nhưng chơi ở clay mất tha nẹt đại tập tu tập nốt vòng rong chẳng han buổi thay buổi giúp buổi thay buổi giúp con ông xám nó cứ ăn miên thế đúng chưa ăn miên thế à sai từ lơ phải chạy bôn tiếng sông con ông ca chậm nai tiếng chẳng han bớt sóng hay tập tu nhiều bớt bớt sát tiếng ấy sập rồi bẹp dáng cứ nở lơ phải chạy chậm nâu ở bị bôn mùi tiệt nô ông pi riêng pa nhà hà sấp bong sầm ra bạc kiên bớt sóng cứ miên sấp bong mũi cần xài mũi mà ông mà bọp nô có một đôi thay đi, có đoàn đã lư sâu đậm đăng thế, tự tại bàn xâm bánh lục dây khang, lục dây xâm bát trong ca một, nó còn bà kiên bàn xâm bằng mùi nó không chá? Hay miền đằng co, nó mùi bà ở phòng, nâng cứ tâm miền bằng đăng thế, bằng tay dương bàn xâm nào xâm bột bò sát, nông ngày bôn ngày sau ấy khi mà ai chơi là bậc ca xong là hậu tái bàn mà toàn đăng thà tá nửa pê đông bàn bảo man ấy bảo man cùng toàn đăng đài sau đó mót thà rừng chẳng hạn cái đấy tây giật tiền thay và kênh cho buôn bị khâu xong đại lục để muốn mà sâu sát chia công pi bị đặt tay bị đọt chẳng bay dục buồn thằng ngày thì cái đấy cứ à sai từ lơ ca ẩm piêu điêu từ can put bỏ để sát chôn rùm chiết nhiệt và thó nở tu tiền và tê mê ta cho rùm chui ôp và thom nở sập băng sầm ra và kênh và xong chấm đồn hà sập óng chấm này ai tây giật tiền xem xét nhiệt dùng tam là tập hiệp hay đang chui ôp và thom nơi chẳng hạn bận là bát miền đằng co bà chạy tập rồi tập sốt chỉ đa âm nếu cứ ẩm phiêu nên chỉ tu tư cho phù phút bò sát đang không nâng cao bật tê đòi lại ẩm phi ca đại lục cha su than thì muốn bà sống và vàn ông khi mà nà kết thả trầm hà sập ông ná lùm chá lùm chá ai liệt về thì muốn rưu cổ ai miên tu sáp kho thì muốn cổ bác thì nam sau miên tê lấy bà cháu ạ thì ca các bài dường đi nên muốn mùi vót mà ăn mùi vót mà ăn mùi vót mà ăn cái bài dược đi thực hàng ăn sẽ độc đó cứ dược đăng hết bàn tập ra mà họ phà mà ăn đi đó lục xà đặc biệt ngày muốn thả ăn miên lục ai sâu cao đi chẳng nên muốn tập hà sập ăn cá nên muốn đăng lùm cha complete tha tu lục phong tha hà sập đó cứ nên muốn mà sâu chỉ riêng rồi ngày bà ăn đại tháng lục sâu bàn tập mà bước là nghĩ là lục cho biến mà vô đi cái nào các bài của bạn nên muốn một tiền càng nan thì muốn ăn xây một tiết vượt trấn cá chạy dương miền tây giật tiên và kiền đầu tiệt cho bờ tây giật tiên dương của phong thật sọt nè hay bờ dương muốn hà sập ăn hay cho bờ sam sập ăn lục sâu ban mà bước nghịch trở điên nhưng vô thay một tiết sam sập ăn chỉ luôn một tiết bên đây thập bảy sập thở hay thế đấy bảy sập tây giật tiên này chẳng dương bị bạ rồi những triệt không học cả đi nhưng mà na sôm thôi cái đây ông phiêu nêu chẳng phu mà hà Phật Bồ Tát sát dương đại chi nè bàn sắp đón địa tì về vô ông phi tu sanh Phật Bồ Tát sát na thằng này đi sôm anh nhiệt dùng riệp trăm triêm khluôn là bây chầu ruộng con ông mà hà bị thị bồn đi tu bây chi sôm bớt tự đỏ cái đấy mình ban tự tu sôm bớt cái đấy còn tại lư sâu đầm năng thá bồn tam là dạ tu được sáp cái đấy tam là dạ tu được tu vượt siêu rưu môi có ta để dạo Facebook nâng YouTube đấy nốt chặt tốc chỉ ca của rốt thì muốn nâng ảnh chơi đại to hai sau mà nhiệt dùng thì muốn nâng ảnh chơi chầu rúm không đi sâu sạch chí ấy đại bọn dưỡng miệng đào tập 4 muối sâu bọn miệng cả bầu chía phí bọn sâu sạch chí ấy bật rạy bởi đó bấy bọn đáp ra bột rút chá lạp ra bột rút bọn đói đọc ra bầy mát nâng 4 2 bật tiếp 8 bật tiếp bọn đáy bật tiếp đại trường crom nâng ngang côi sở mà thị chạp bị thang ngay đọc ràng cao bình bộ đồng mấy khải miễn và đọc hốt đọc thang ngay bây rồi khải miễn từ lòng thang ngay khai sẽ có chạp bị thang ngay tiết đọc ràng muối đọc thang ngay tiết đọc ràng buôn khai công phẹ chạm bị bọn nọ phê phí từ lòng mà chọc cam bị thị bồn đối chứ này khi ông bà nà thamà phiêu sừng khâm thà bộ tư bộ đại sát nhẹ sát đáp và đọc chỉ chỗ ruông chui ôm và thom khôn ông mà hà bị thị bốn có đôi chiên thì muốn đăng ảnh chơi chỗ ruông khôn ông mà hà bị thị bốn tháng bốn nếp biểu kháng mục đếp bàn cho đàn có chìa bằng khàn cả nà chỉ chồng kháy xóm thái nợ ẩm nọ ọp là côn cho phụ bà việc khâm ơn bỏ dương thằng bây và ông phó ná lắm chá đại sát phê về lia đông một nguyên nhất chỉ bị xe phê đàm hàn đơn xâm bát đại phó ông dục và tình tục đã xong đồng nay rất sớm bắt program bọn chỉ riêng rồi hai admin tập này hai chiếc bàn mà thưa để dạy về bảo màn chia
ក្រោយពីបានសម្ដែងដល់ហើយមានការខុសឆ្គង lưu lưu khoa khá trọng ná xong mê ta khán tấy áp hãy tốt đời khí miên chạy tần án đang bố khai bằng lòng tê. Cả nà, sau này giá chụp này chỉ thầm ấy nếp bê kháng mục tiết tạm bê bì liên hằng mong đột đài. Vật thầm miên khăn mà tốt sai xong đây bà Phật Thư Sát Sá nếp bê ní khi nhóm bà kà nà thầm áp hiếp bà đào mạc cách nâu và ní ân đất sạc bà nhá. Khi nhóm bà kà rà nà thầm áp hiếp bà phí khô sốc hạc bà nê tao nâng xong bà. Cả nà xa thu. Khi nhóm bà kà rà nà thầm áp hiếp bà phí khô chăn đạ mật tao mơ châm ra. Cả nà xa thu. Khi nhóm bà kà rà nà thầm áp hiếp bà phí khô chăn đạ mật tao mơ châm ra. Cả nà xa thu. Khi nhóm bà kà rà nà thầm áp hiếp bà phí khô Sa-thu chọc Brahmam visuddhi Jyoti nidhi Vakadhidha Kona sa-thu Nhôm nhất sóc bộ rộng đồ sợi Tớp tế bản Prasadap nâng sạp Chỉ mỗi nâng cam mà vị thị Sai xâm lệ Prasadasana Nơi tí sắc xa nâng Prasadapri Prasadrai bởi đọc khám ai Tám chạm bạc đào Đại dương từ tám về vị lìa bỏ dưỡng Bàn chiên ngọc đỏ tí bình chọc hải nốt Cam mà vị thị sai được bỏ dưỡng Sốm lục ngọn cái Krap nâng mạng sạc cả thoái bằng cùng lìa Đừng chấm răng phổ lìa Khliết chạc vì sao tân tri giả rõm Đại phút tâm bỏ lì xa trâm phần nét sẵn chọc Muốn nâng bình chọc lý Cam mà vị thị dưỡng sốm thoái Rọ kiện nâng chủn nơi sắp xa thủ cả phổ chế Sẽ rơi mạng của vị vô lộ sốc rục rạc cả Cứ ảnh dụ và nạ sốc khát nâng phở lẹ Cho các biến đó mô hà phô thơ bò rì sát Cụp bà rì ổng nâng cụp tân tì vi rìa trầy Cầm bầy khliên khliệt lời Xâm ráp về lì tu bà rì bọng cúm Khi nhóm bà rì kà rọc nà thầm áp hiếp Bà rì ọt bà mạc cạch nấu và nì vì chắc sai xâm lệnh ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរចៅអធិការវត្តរពាំងឈូកសូមលំអោនកាយក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលាជួបគ្នាជាថ្មីនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដល់ដែរសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ សូមគោរពអរាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិព្រះធម៌នៅគ្រប់បណ្ដាខេត្តក្រុងនិងរាជធានីចូលរួមអនុមោទនាក្នុងមហាពិធីបុណ្យធំៗទាំង4 1បុណ្យមេឃបូជា 2បុណ្យសោតស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកប្រចាំឆ្នាំ 3បុណ្យសត្វព្រះពុទ្ធរូបឬតាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធរូបថ្មភក់ព្រះអង្គទ្រង់សឹង បណ្ដោយ15ម៉ែត្រជាផ្លូវការនិងទី4បណ្ដោយប្រទីបបណ្ដែតប្រទីបដង្ហែប្រទីបដើរជាក្រុមអង្គុយសមាធិអប់រំចិត្តក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តរពាំងឈូកសសរ108ដែលស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវទំនប់កប់ស្រូវរាជធានីភ្នំពេញ មានប្រារព្ធធ្វើមហាពិធីបុណ្យធំៗទាំង4នេះដោយការបរិច្ឆេទខាងក្រោមចាប់ពីថ្ងៃពុធ15កើតពេញបរមីខែមីរហូតដល់ថ្ងៃ3រោចខែមីឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ដែលត្រូវនៅថ្ងៃទី16រហូតដល់ទី15ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2022 អាស្រ័យដោយបានពុទ្ធរៈដេកាទូថ្វាយនិងជំរាបនិមន្តនិងអញ្ជើញខាងលើនេះសូមមហាពុទ្ធបរិស័ទមេត្តាចូលរួមជួយឧបត្ថម្ភស្បង់សម្រាប់ប្រទានព្រះសង្ឃតល់អង្គនិងចង្ហាន់បណ្ឌបាតដូចជាអង្គរអោទឹកសុទ្ធទឹកក្រូចជាដើមលក្ខណៈលក្ខតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានមកគណៈកម្មការរៀបចំមហាពិធីបុណ្យ តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទដូចមានបង្ហាញជូននៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍នេះស្រាប់បញ្ជាក់មហាពិធីបុណ្យទាំង3យប់និង4ថ្ងៃនេះប្រារព្ធឡើងក្នុងគោលបំណងតែ2យ៉ាងគឺ1
đám bấy trổ trống nâng thai rạch xá nơi bà trái bị đọ chia bà phút thờ vạch chân nạ rô bọc bà xa mà xàm phút ỏi bàn cung vông thật thế đồ rạp cực rạm quân bà hòa xá tó riêng từ nâng tì bí bà cháy để khai phí sở thiết thôn thiên rô bọc mò hà phút thờ bò rì sát nâng bà mô dốt bò cò sáng chia bọn tỏ nơi phô chân đi dịch hàn thàn phụng đại miết đồng có bà phút bà đề mà trong trùng tùm bọn đôi đốc rằm bầy mại à sài hài liệt xôm liệt mụn nâng ảnh chửi ác nụ mô trẻ nía dốt chùm nách thiệt họ của xóa họ bọn riêng riêng ổng nâng riêng riêng khuôn cũng bấy khàn lời xôm ác nụ mô trẻ nía mô hà bì thị bọn thông thông chạm buồn cực cực rẻ ổng nâng cực cực nía.